Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg uas saib txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb rov tau sib ntsib sib paub sib tham thiab sib tshawb zog saum fuab saum cua no. Hnub no peb los noog Vajtswv txoj lus sib tshawb zog rau peb txhua leej txhua tus hais tias Vajtswv yog tus uas tiv thaiv peb. Yog li ntawd peb pom tau hais tias lub ntiaj teb no tshwm sim muaj tej kev phem kev tsis zoo, thiab tshwm sim tej kab mob kev nkeeg los rau lub ntiaj teb no. Tam sim no tib neeg ntiaj teb ntshai tshaj yog tus kab mob corona uas tam sim no nyob rau lub teb chaws txhawj ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus uas hais txog Vajtswv yog tus uas tiv thaiv peb, rau peb sawv daws tau noog tau paub thiab tau ua kev kawm thiab kev tshawb zog rau peb txhua leej txhua tus, kom peb cia siab hais tias Vajtswv yog tus uas tiv thaiv peb. Yog li ntawd lub sij hawm no caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib txhua leej txhua tus peb los noog Vajtswv txoj lus ua ke rau lub sij hawm no mus. Vajtswv txoj lus qhia tseg rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 121 nqe 2 ho qhia li no hais tias, kev pab yog tuaj ntawm tus Tswv tuaj, nws yog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Txhua tus uas pe hawm tus Tswv, nej cia li tso siab rau tus Tswv. Nws yog tus uas pab nej thiab tiv thaiv nej. Nws pab txhua tus uas raug kev txom nyem, thiab tsa txhua tus uas ntog lawv sawv rov los. Nws nyob ze txhua tus uas thov nws, thiab txhua tus uas muab siab npuab nws. Nws pub rau txhua tus uas hwm nws raws li tej uas lawv xav yuav. Nws hnov lawv tej suab thov thiab cawm lawv. Ib puas tsav yam uas tus Tswv ua puav leej ncaj ncees. Nws muaj lub siab dawb siab zoo ua nws tes hauj lwm. Tus Tswv yuav tiv thaiv koj thaum koj tawm mus, thiab rov qab los txij hnub no mus ib txhis li. Tus Tswv yuav tiv thaiv tsis pub koj raug tej kev puas tsuaj, nws yuav tsom kwm koj nyob kaj siab lug. Nws yuav tsis pub koj mas luag lub voj hlua, thiab yuav pab koj dim ntawm tej kab mob kev tuag. Nws yuav nthuav hlo nws ob phab tis los tsoo koj. Nws yuav tsom kwm koj, koj yuav nyob tso siab plhuav. Nws txoj kev ncaj ncees yuav tsom kwm thiab tiv thaiv koj. Hmo ntuj los koj yuav tsis ntshai kev puas tsuaj, lossis ntshai tej sub neev nti uas luag tua nthawv nthav thaum ntsuab hnub, lossis tej kab mob uas los raug sawv daws thaum hmo ntuj, lossis tej kev puas tsuaj uas tuaj raug sawv daws thaum ntsuab hnub. Txawm yog muaj 1000 leej tuag nyob ntawm koj ib sab, thiab muaj 10000 leej tuag ib ncig koj, los yuav tsis muaj sim dab tsi raug koj li. Koj muab tus Tswv ua tus tiv thaiv koj. Tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yog tus tsom kwm koj, thiaj yuav tsis muaj kev puas tsuaj los raug koj, thiab kev ntsuj kev tsiv yuav tsis los ze koj vaj koj tsev. Vajtswv yuav tsib nws cov tim tswv los tsom kwm koj. Lawv yuav tiv thaiv koj txhua qhov uas koj mus. Lawv ob txhais tes yuav hwj koj, tsis tsis pub koj ob txhais ko taw tsaug pob zeb li. Koj yuav tsuj ntiag tsov ntshuav thiab nab, txawm yog tej tsov ntshuav uas tsiv heev thiab tej nab uas muaj taug, los koj yuav muab tsuj nti rau hauv koj qab sib taws. Vajtswv hais tias, Kuv yuav cawm cov neeg uas hlub kuv, thiab kuv tiv thaiv cov neeg uas lees kuv ua lawv tus Tswv. Thaum lawv thov txog kuv, kuv yuav teb lawv. Thaum lawv raug kev nyuaj siab, kuv yuav nrog lawv nyob. Kuv yuav cawm kom lawv dim thiab pub lawv tau ntsej muag. Kuv yuav pub lawv muaj sia ntev ua neej nyob, thiab kuv yuav cawm kom lawv dim. Tiam sis cia txhua tus uas los cuag koj tau txais kev kaj siab lug. Cia lawv hu nkauj zoo siab txhua lub sij hawm. Thov koj tsom kwm cov uas hlub koj, vim muaj koj lawv thiaj muaj kev zoo siab. Kuv yuav niaj hnub qhuas tus Tswv, 100 tsav yam uas tus Tswv tsim cia li qhuas nws lub npe uas dawb huv mus ib txhis. Amees.